porque estamos en una nueva edición del Pepe Marín Rock Festival, que se hace en las fiestas de Pardiñes, que es donde empezó en el 2003. Pero esta noche es muy especial porque se la queremos dedicar a un gran amigo y colaborador de nuestra asociación cultural que sigue con nosotros, pero ya no está físicamente con nosotros, pero siempre estará con nosotros. Es el pintor, el artista, el gran amigo Màrius Carretero, que el pasado lunes pues dijo que se iba a la otra vida a esperarnos en el Gran Hotel. Va para él porque siempre estará presente con nosotros, y hoy vamos a estar pues con los tres grupos que quedaron finalistas. Bueno, finalistas no, de los 5 finalistas, los 3 que quedaron primeros en la 7ª edición del Pepe Marín Rock, del cual hay que anunciar de que se ha hecho un DVD que vamos a presentar supongo que en noviembre más o menos. Ya convocaremos. Los 3 grupos que quedaron primeros clasificados fueron Pesquillando, en primer lugar, que actuarán en las fiestas mayores del año que viene, compartiendo cartel con grupos de élite de los que vengan, a ver si vienen los suaves antes de que se retiren. Y el segundo fueron CTC, que es con los que vamos a empezar, que son de Balaguer, rock radical, que ellos actuarán en las fiestas de la tardó, o sea que tenéis oportunidad de poderlos volver a ver en septiembre de este año, a ver con qué grupos toca compartir cartel, a ver si viene algo. El Evaristo, el Catillazo, por ejemplo, el Evaristo, nos pegaría bien, ¿no? Ya que la polla ya no está, pues, pero más o menos por ahí. ¡La polla está, tío! El Uge, dicen, de Extremoduro, que acaba de sacar un disco que está muy bien, por cierto. Escupe o Draga. Y los terceros, Voto Perpetuo, en este caso no han tenido problemas, no han podido venir, y han venido pues Rock In Vitro, que es una gran banda que hace rock urbano, que son de Lleida, y que vamos a poder deleitarnos con lo más granado de sus respectivos repertorios, recordando a Màrius Carretero y sabiendo de que siempre estará vivo el rock and roll. ¡Larga vida! ¡Oh yeah! ¡Mi Charlie!